Malawi Brief. Kwa maana anapasa rudindo ukasa kuli mudumikire antu mukali chisanzo kulana yena kumbulo oma byangana ino ileo ndikamapira nchito ndikuze ndisisi janga ndimalimbikira kwambiri anthu amadako kuchoma malimbikira kuzvipatara ile jomo ndilabira kaole mpera ndikuti anthu onse omwesana bile kusukulu sasa kako ndikilo mwendina kwa ndikukubira kuno nchito anthu aza kumbugira ndinainaye munthu nawaje sukulu lake ndailoferewera koma adayendisa ndikuti ndakathandiza ana ena mwali kumusi chikozo nziniswaza mali mukapasidwa mwali kuti mkaende maudindo muzikumbukira kuti wano mukagwirisa muno ntchito ndiye kuti azimayi ambiri azikhala mwayi panopo mukoza kuona kuti malo moti anthu asankhe azimayi akumagalikira chifukwa azimayi wina wache anapanga mistake ndiye inunso lero muziziwerengera kuti zolapika zomwe kupanga lero zizapangisa kuti azimayi ambiri asamakhale maudindo ndiye ndikupemphera azimayi mzikhulupirire ndiponso ife ngati makati nanu mmodzi ndikhulupirira kuti anduna a local government ndi nduna onena kuti amatikonda. Ine ngati president wa maka mulipo pa group ni azimayi, mulipo azimayi na mwano muno kumana kuziteka ya anduna jama dinamiza kodi iwe jomo umadero otubachi leo sisi nateke tatoka pansi palibe Malawi muno anakalapo nduna yemwe wapanga zomwe wapanga nduna yathu apeape komanso director watu wamaka munthu sumakhala wabwino munthu umakhala ndizofowoka koma pang'ono tibaphunzira koma mfana uyu bwana ndolimbikira saziyanangira basi pick up anduna yetu usimikizireni ndi makasa anga onse ife bwana ndipambuyo bwana zomwe mukupanga ngati andoni ajakuonera ambeseteizi akanati anthu amapereka mapesenti ngati ife wa minista mmodzi yemwe sakukuona yemwe akugwira ntchito kuyambira mamawa mpaka usiku ndiniyo bwana andikhulupirira kuti usogoleri wanu tikamamaliza 5 years makasa amwe wawo sita koyamba nakupe mbali yalowa parliament yoyamba bwana mwaganizira makasa anamoyo ga sita tukuziwa pachili titatu tomwe tasalira bwana inosudisiya ya sikozo makasa ino bwana tukuziwa zoti moyo zina lawo lina amati field marshal amene wawo sakuona amalimbikira pembo langa bwana azimayiwa bwana tete alimbikise walimbikisa ilonga field marshal umatamanga bwana walimbikisa azimayi akuwa asakala azimayi uwo dali ya pandari akale utamanga apange ni mabusiness umanzo angaone pindo kakasa yoda akanipa business abeza kuti azimayi wapena akwendera kuti magalimo bwana otutenga ngongole kumatenga ngongole ya njinga mwayesesa bwana koma chitozo nomati ngongole ya njinga bwana bwana akwanja olemba atupauche kubata bwana mwina apiyesi bwana mkaa kungusi akakomati kangongole ya njinga timagali moto bwana panopo matimenyani kangongole kakufika pa 6 8
koma tikufuna sokola kakali mototu kuti tigule bwana akakumafika ma12 ma15 ndikumbulafu bwana minista kuti azimayi amene wawa ndi azimayi osankhika. Chinthu china chomufana tegerepo mwa Uganda ndipele ifeyo ngati makasala ni manena ontaunawo president nani nabo mawawo ife sadana ama MP andikasa yemwe amayima kumwanyoza ama MP kasa amene mutu wake suye azimayi wina aliyese avumeleze ntchito yake ine ndine kasala MP nda MP tisalowerere zinthu zina zomwe kuzola kuti zinthu izizi sizingatipindulitse. That's why kunabwera bungwe la makasa zingatili ni madandaulo tizipereke kubungwe lathu. Bungwe lathu lija lilembe tyalembera minister ifetu kufinyika apa nkhaniza ndikambirana kutukwanizana sikuzithandiza ya koma kugwirizana ndikuziwa zote MP uti ordinangu zoepa za MP koma MP alipatunda bandani lero ndikufanene mawa yemwe lukasa asuma mkwana adigedwete fetu dakambeza MP alipo makasa la ena mukumatuelesera pokoso ife pokoso sikufuna hivi. Madam Sagawa anali president anali kasa anali mayor ataona kuti afini muyangayi apanda kukula saizi yanga ndiyakuntunda anakanjisana nawo asibamu sitoti minuso filimu ngatukuona kuti sile femwe tipakuelekeza pa ukasalawo tizingopitiriza ukasala ilomwe mufuna zambirizo omwe madiya MP amapezaizi MP apita mkongo ife omwe tili asanga tizingopitiriza ndichilo yake koma ndikusindikizireni ngati minista watu tili naye zina lache Beni Pini ineyo solima zikunda pa mtima ili ngati president wa maka ni executive director wangu ife makasa ulendo sitichoka pa ukasa latini mene tinalilizo kama zingazeka ndona kutipasa zitu zose teni padamosi adipasa ziwili tiamikile Mulungu analipoyena mulipoyena panopo mukumatiyani pamoja kwa pale ninawandani mulipoyena mumatiyani kwa hebu sipi ino umetika kurudika hivi siku analipana yani zile vitu vinavyoendelea mpaka mtimutaka kama vina ama mbida mwana tukasa tikombe ile analaga omweo leo magrupu mungu wako medwa ndumatia tieti amigile kwa mara kukuta moyo a president aziko lino akukalizira kansa ineso kalipeze kwanu imozi mbya nduna tipitiriza kwendera limodzi cholinga kuti tosebe tipange chitukuko chomwe akuchifuna bwana APM china loti samane nacho ni ndrama ya CDF si yatu si ya wina aliyesi ena ndikuona ngati moyo watu kuti usithe tiakwenye nduna makasa akamwalira pamaliro bwana timakulidwa kofi ya 350 zomeza chisoni bwana mukapita ulendo ila bwana impezo kufatikale ena jama kandi magadi imalizo magadi bwana ngada baba mwanazimaya alipo ngadi bwana sikiste bwana ole munango ya PS tani nyerena azimayo kawa kama zimuka kuti azimapotiza una sokoro chintu china bwana ndapanga kondemu masiku abilawa ngati zinachitika ulilongwe koma ndopange na shuwa bwana ngati ndikapandwa inena izi mbilira mabodza zachitika kumbira kuja bwana nakupe mphaniso dakambirana ndizowawika kuti amene azinda walilongwe anthu ena anapanga ataki
koma pali makasalazi ena tazilowesa mabodza. Alipo anthu ena mwina kutumidwa ndi anthu ena kuti mwina NBS ikutithandiza mabidi fenda ali makasalazi. Ndisaname yani. Zachitika zitazolambika koma tidalangula kunena kuti NBS apepese atipepese. Zulo ndali pa meeting meya aswazidandonga naitali anadakumana ndi asiwa NBS. Ifewo pano atune NBS sikusokonekera. Tawape mpaso lika Antonio kangongoli kaja atimenyera NBS. Atuonjezeraso kufika pa 8 milioni chakuti koma zilipasi. Komanso azimali mwenimwa NBS iko anatiuza kuti aliningongoleta kuzokupa sanga lima paka wa business. Kuyambira 10 milioni kukalekeza 20 milioni opanda chikole ngaduli kasala. Bora ngaduli pepa la usonyeza luma paka jani business. Ameno sazi nzatu. Lazima reti. Ndezo za jitika. INBS ni mabikoni apepese kumezozali kumpira. Tikabwela watu kuno. INBS atitandizire kuti magaso watu asinte. Inendi katero magaso azinosi. Ilele mabunyadira kwa azimali. Mukamasanga musange mwenena. Sasange jifaja Antonio ya. Komaso maonekela muntu. Ineo aga nakala ngama sanga maonekela muntu. Sikwezi ndi president. Kwa nani yena ndio mikisa nao one kabukosa. Ilimuze omamubona menu kumenyera ndiye musamali siku ngombe. To thank the mayor and the president for welcoming us in Blantyre. The mayor assured me yesterday that, Honorable Minister, I will take care of your women councillor very well in Blantyre. And I have been. He told me he will show you Blantyre. So if he has not, I will say that's my job. I Let me build from what the president said. What this country lacks are not a contingent of educated people. We have massive educated people in this country. What we lack are people full of wisdom. It is different to be educated from that to be wise. We've got a lot of educated people, but they lack wisdom. The president of Malta has the wisdom, and that's what we need. Wisdom will tell you what to do and when. Wisdom will tell you how to do certain things. Wisdom will tell you how to respect the authority. Wisdom will show you the morals. One thing education will never teach us are morals. They don't respect the leadership. They don't respect. And if you can't respect the leadership, if you can't respect the laws of the land, you've got a problem. And I'll prove that to you. We have had educated people in this country involved in corruption. Opusira Omakuba. You've got educated people in this country. You've got educated people in this country who does not respect the laws of the country. Opusira kumona muri akwenda kakali moto, nkumatenga motoro, akachakunga madzi, kumagonyera panja. Osaziwa kuti atole ndani. Kena kazi karibu kwa Facebook kuti nzinda kunyanza. Dera kunyanza. Sukuru yake sita tatizo.
Education will never teach you morals. That's why we've got a lot of educated people, but lack morals. And that's where the decay of this country begins. We need people who will use the wisdom of God, who will be wise to making sure that the resources of this country are going for its intended purpose and to the intended people for the benefit of this country. We need educated people. We need citizens of this country that will make sure that they respect the laws of this country. I oftentimes say it. Malawi, even in South Africa, Malawians, in Rwanda and wherever, people can tell this one is a Malawian, purely by the way we conduct ourselves. Kuno mikozo ikatipo la mikaka hamuna tiko tebe kula mantengo kukonzi. The same, hamuna wewe ugari ni kozo kusa Rwanda za kutira teko. Ikatipo ozi. It only happens in Malawi. We have all opened the bottles again. Katrashi kakundunda kake kachi. Wherever we have put them, we don't know. As that they will know, I can't put trash here. They will take that, put them in that pocket, in their pocket, akatairabina. So I want to say, whether you are educated or not, do not worry. What you need at the moment, above whatever qualification you have, is the grace of God and the wisdom of the Lord. I therefore encourage you, in all your seeking, as you seek for knowledge, request from the Lord for wisdom. For it is wisdom that is going to build this nation. You are here as lady councillors, and the mayor says, Aduna, tiganisire mazimu kumatigambire kuganisira azimayo. We will look into it and see how best it goes. We have always said there are certain things because of our decentralization policy. You are well aware you exist purely because of the decentralization that we adopted. The decentralization policy therefore means empowerment, and it gives powers to the councils. You are the councils, and you've got CEOs, you've got DCs in the councils. One of the responsibilities that you're charged in is service delivery and, among many, local revenue generation. Should be able to generate resources within your own councils. And we have said, kanyono takapangako, siko kako. Council by council, depending on minimum kutolerera darama, when you write us and give us projections of your financial report of yesterday and your projection, your financial projection, and we see that the council will not be suffering, council by council, titi ponyera kanyono kuti ena azimba kupweteka. The point is, I want all of you to go and work, because chimene muti toera, chimene mutadi. Mukatolera kochepa, muzija koche. Mukapanda kutolera, simuli yako. Mukatolera zambiri, muli ya zambiri. Nekuti masi muso ingakalika pamene? Kalika. Pano, we have said we are automating our payment systems. And already from the reports that I'm getting, other councils' revenue, others have already improved by 100%. Meaning to say, Kantonyo Bajaka Kuyandikina, Kudika Wereso. The Kudika America Kakwera, Ama Bank at the Zell, Professor of 12 million, Sisteka, because to Zua Valley with Bakaso Patoso, Takokera. What I'm encouraging you, ladies, is let's go and work. This conference is a very, very important conference where lady councillors gather together not as tourists but as leaders of change. Change will never come until a woman is involved. Development will never be until a woman is involved. A budget will never be a budget until a woman is involved. That's why we are now calling for gender budgets.
developments that are gender sensitive, laws that recognizes gender. I was in a meeting with the leader, my friend, she is my friend, and with her we dive in candidly into real issues. And now we were saying, at times as much we are too timid. Already we know we are differentialized because of norms. Chikaliwe chokuti takala chikuma tengedwa kuti ndife abansi kenaka chikuma kungana soto katoka mama titukane you know cheni chijayo the power ya cheni yokuti malugana ukana mama titukane bwino zimatikanika timako kukwera na basi mena dedera ena nimafuna ndipepe kuno tikamamaliza tigwirizane kuti tikapange nganji kuti tiendelee limodzi ngati cheni tiendelee limodzi opanda wina kupasuka. Imagine 2030 apapa wina lise ndikukabwerera kupanda ulusa osuntha ochoka pa gulu pano kukhala munthu amene wanga wina kukhala MP kuzakakale zabwino bwete chifukwa kungoti teremu imodzi yokhaija sizioneka bwino sizichita bwino koma that power is with you. Do you know demographically in your azimai ulipo kale ambini Malawi? Why should you be losing? Why? Sanje mukanoka. I am coming there. I can assure you it's not only money that wins an election. When it comes to campaign, I can challenge in Malawi. I occupy a space. Yes. I occupy a space. So I know campaigns better than I'm happy. If any man know about the campaign, will go in there. So campaign is my zero. It is not only money that wins your campaign. Persistence, perseverance, endurance, and your character will win is much stronger and better than money. Akansa la watu kujeni uko umenena gari alipenda kula kalipowinga bila katatu, but she persevered. She still pushed on. Yes, she did spend money, but by the end of the day, all atalusa ukabila kumaliza mapesa maya yalipopwa George. Regardless of whatever, have your mind also saidelera. Iniyo ndi akatundu inuyo. Do you know kuti ine digwe? Ine kuti digwe. Apa bali beko zibabanga ni kwezi. Only kwezi lazima inuyo. You got the power. Unfortunately, the power yani omai yukisa chino kunzaklega diviso kazo. Use your power to conquer. Use your power to develop this country. Use your power, show your power. And Malawians are going to restore their confidence again and say, if we empower a woman, the nation will never be the same again. Another challenge that we have is the modeling. Some of you, as the mayor said, you are the model of Mutswana. Kuntundu kwanu ndinu yako ukala kansa. Kudela kwanu ndinu yako ukala kansa. Koma ena, malama kuti muchikake chetu chicha. Zimene mukuwaonetsa ana, zikumakhala zina zolapika. So I want to encourage that you be good models in your society. Mbili imene mapita, ngai zina, ukakala pasi kukanza kuti, pamuzi pano ngati pali makansala padera pano, okupa kwambiri ni kansala waje Ismail. Akuti kukonda mtonyo. Yayi, chill down. Chill. Manager ayo ndiyofunika koma isakutengere integrity. Tionetse kuti nakuti tikazikhulupirira mzimayi ndi mphamvu ndi ndalama zinthu zimaseveka kusiyana ndi mzibambo. Koma tikutsogolera ifeyo akati panali planda pamalopa patsogoloko mzimayi. Ziteka? Siziteka pia. Muyangane nyo mbili mele kumakalira mona kuti akuti ababa panali chonchi. Koma mele I know that malikokuta akome ni mzimayi. Ukwati kuti ukome ni mzimayi.
ndale kuti zikome ndi zimayi koma tisapiteso kuti kuba kukome akhaleso zimayi kamantha pang'ono ngati zimayi zinyakana ndilemberawa is too theoretical and zindikupitapo. I really want to talk real issues in here. I have challenged partners and I will repeat what I said. Support Yazmai wa kampeni. Kumalawi tukutulipe quota Yazmai. We don't have women quota in parliament, in the chambers. These women who are here, I can assure you, you will never get strong women in Malawi than the women sitting here and those in parliament. These women suffered big time. These women were called names. Some of them lost their marriages because of what they are doing. Some of them lost their boyfriends because of this thing, but they were so determined to win. But I'll tell you what, at times your focus leaves a lot to be desired. You come in last minute to support them, and then your newspapers all over, we are supporting women when you are coming 6 months down the line. They would have already suffered 3 years before they campaign. And you are posting pictures and everything. You are not doing justice to these women. Just like how one to become a chartered accountant, it doesn't happen in a night. These must be career politicians. You therefore want as partners to get together and probably come up with an academy of women politicians in Malawi. Then you begin to develop women leaders in politics. Then you are able to take them step by step. They must understand the roles, they must understand the cause that they have. An academy of women will be an academy of conquerors. An academy of women will be an academy of change. An academy of women will be an academy that will transform this country. Time and again, you should develop some courses and capacity building within them. Kumawela njikazaka palasa zitatu. Do you know when money is strategically positioned to an area, it will do wonders. But when you decide, and another problem that you have is what you call adopting what has worked in Zambia, in Germany, and bringing it to Malawi. Yeah. Malawi politics is completely different. Tailor-make a program for Malawian councillors, not what worked in Zambia. What worked in Zambia may not work here. What is it that these women lack? Address that need, and it will be okay. So I am advocating that between now and the next elections, you want as partners that plays within the women empowerment space to get together. And maybe you want to get into the one plan, one budget, one report. Other than this one shooting that side, shooting that side, shooting that side, you don't use the resources properly. But agree, what do you do? How do we do it? Can we work together? Can this money be put together for the use of empowering these women? I need more money here. Yes. These women, for them to win 2030, they need to be seen Mutsimo doing something. We can't claim to be wanting to assist them 2030. Let them be seen in ground to be doing something. So, in the 5 million, competition yama gavanga, auza na kulikoditizi yangana jani chani. Ngama imele ikatandiza, amena kawili, ano winayo, the individual councillor. What's the council? My individual councillor has. Somebody that tells us mine. Never look at the person about to years. So Narama in number 5,
mapartners nanga tisimponyeramo musatitaneso zanu za azimaya ukazimabona wao. We need more money in this one. The executive director should be busy with the team, checking what is happening in the wards, making sure the executive order is adhered to. Because prevention is cheaper than cure. We want to make sure that this country is clean. And amena bayambe yazmayo. Pameva bayamba tikaona chikwenda mu spirit. Tipa ngazo ziwili zitatu zimene azimai akali active Malawi muno makanselas kulizoso kuzenga hivi. Ngana yake za bipa silatu hii hapa alipite. Ndi zimenezo zokhuzana msonkhano umene andunaona maboma ang'onoang'ono a Ben Phiri komanso ameya wa mzinda wa Blantyre Jomo anachitisa. Kwenikweni cholinga cha msonkhano kunali kupanga support azimayi kuti athe kumatenga maudindo osiyanasiyana mwachitsanzo ngati ukhansala. Azimayi akuyeneka kukhala makhansala kuti athenso kumapititsa chitukuko patsogolo. Khalani pomwepo pamene tikhale tikupasirani mapulogalamu otsatira.